Igen, sar te phenav. Igen, zajimavo sar akate zakončinel o Pavol 11., 12. verš. A so phenel le Korintskemu zboru. Šunen mište. Naše usta sú vám otvorené, Korintským. Naše srdcia sú rozšírené. Nie vám je tesno u nás, ale vo vašom srdci je tesno. Ako deťom hovorím, odvďačte sa aj vy a rozšírte srdcia. So phenel le korintske zboroske, so phenel le? Na tumenge hin tesno ke amende ande khangeri. Ale ande tumare ine hin tesno. Džanes so ade lenge sikavel? Džanes so ade lenge sikavel? Jednoducho manuš, šunen ade mište. Manuš, savo na ačhel te dživel tele milost le Devleskeri avka sar majinel, ale dživel avka sar ov peske gondojinel, a sar ov kamel, a v podstate so pes ačhel, a paľis sar leske hin sikado čačipen, sar bi majinas te dživel, so pes ačhel, začinel leske tesno te hel ande khangeri. Začinel leske usko te hel ande khangeri. A chajos? Začinel leske tesno te hel ande khangeri. Ale phenel o Pavol, na tumenge hin tesno ke amende ande khangeri. V podstate sar e khangeri funginelas, kana o Pavol ode nasas, ta sa kerenas pal peskero, ale na kerenas ništes. Zamerimes le na pre vďačnosť pro spasenie, pre milosť le Devleskeri, ale zamerimes le ča pre oda, ko on hine ando Kristus, pre identita, so on kere. Zamerimes le ča pro duchovné dary. A bol tam veľký neporiadok Boží. A kana lenge o Pavol sikaďas, sar majinel spravne te funginel e milosť le Devleskeri, tak začinďa lenge te hel tesno. Začinďa lenge te hel usko. Zrazu on, so ande khangeri kerenas savoro, a kamenas te hel viditeľné ande khangeri, ale zrazu sar lenge sas sikado, so hin čačes te dživel e milosť le Devleskeri, a soste bi majinďas te pajkerel. Sar bi ov veci majinďas te funginel, začinďa lenge usko te hel ande khangeri. Začinďa lenge usko te hel ande khangeri. A dojekheske kamav te phenel, ela usko ande khangeri, na cikinela pes kheri ande khangeri, usko leske ela, neslobodne pes cikinela, cikinela pes, že vareso pes le sar užarel, neslobodne pes cikinela, usko, mek radel le možno varekaj aver te rujas, lebo na džanel so te kerel peha, peskere duchovné stavova, alebo v podstate inakšia chel e milosť le Devleskeri, alebo dži dokana, ke pes ov ospravedlninelas, začinel leske usko te hel ande khangeri. Usko. Ale v skutočnosti leske nane usko ande khangeri, bo than ade hin dos. Pre jate san. Pre jate san. O kamipen hin ade. Pre jate san, džanes kaj leske usko? Na ande miestos ande khangeri, ale ando jilo. Ando jilo le manušeske usko. Soske? Lebo na dživel tele milosť le Devleskeri avka sar kamel. Ada lenge o Pavol sikaďa. A šun, so lenge phenel: Odvďačte sa nám a rozšírte svoje srdcia. Phundraven ada džive peskero jilo. A na ela tuke usko ando dživipen. Na ela tuke usko ande khangeri. Na ela tuke usko maškar o phrala, phenja. Ale začinena te hel vďačno. Amen. Odvďačin pes le Devleske, so kerďa vaš tuko kerestos. Primin oda, so ov kerďa. Začin neves oda te priminel. Dnes je deň spasenia. Amen. Na džanes, so ela tajsa. No na džanes, so ela tajsa. Na džanes, so ela aver kurko, aver čhon. Na džanes. Ale v podstate ča našaves o spasenie. Te e milosť le Devleskeri peske vynaložinel inakšie. A nane aver možnosť, sar pes te dochudel ko spasenie, sar ča cez adi obeť le Ježišoskeri. E milosť le Devleskeri, e obeť le Ježišoskeri, so kerďas po kerestos. Nane aver. Ko na priminel, ko na rešpektinel e dostačujúco obeť le Ježišoskeri, oda pes ospravedlninel. Ale amen našči nič buter keras pre peskero spasenie. Amare skutkenca. Našči nič keras buter pre peskero spasenie. Našči niso pes ospravedlninas. Niso pes anglo Del našči cinas avri. Jekh ča, so o Ježiš amendar kamel, Te priminas, ov vi markerďa ko keresko zadani sa. Phenel: Poďte a kupujte zdarma, berte z vody života. Ježiš phenďa: Sar sas ko keresko, sine dokonane. Sa jen dokerdo, ča primin oda. A baro problemo sine le manušeske oda te priminel. E milosť le Devleskeri te primines, so Ježiš kerďa. Ama sal ospravedlňimen, sal obžužardo. Kamav te phenav, ačhel e milosť le Devleskeri. A na avela nikda suďimen, na mučinela pes niso te ospravedlňinel, na ela tuke usko ande khangeri, te ačhel tele milosť le Devleskeri. Lebo prídeš ako Božie dieťa, ktorý je ospravedlnený. Savo pes na ciťinel, hino suďimen varekastar, savo pes na ciťinel, vareso pes lestar užarel. Ale v podstate pes zamerinel pre oda, sar majinel te dživel. Pes zamerinel pre oda, sar majinel te dživel. Džanes sar majinel te dživel? Džanes sar majinel te dživel? Dnes je deň spasenia. Zajtra nech je pre teba deň spasenia. A to tak, že nane jekh milosť. Aver kurko prekal tute mi-el deň spasenia, hoj nane jekh milosť. A kamav tuke te phenav, sako, ko hino ando spasenie, hino radosno manuš, hino vďačno manuš. Avla ande khangeri, na avla smutno, ale avla veselo, avla radosno, na avla manuš kaske usko. Avla ande khangeri, na džanel sosa, so pes lestar užarel. Usko, dikh, sa pe ma zamerimen, dikh, ako služinas, na služinel, na. Či služines, či na. E milosť le Devleskeri bareder, či tu služines, či na. Amen. Amen. E milosť le Devleskeri bareder, či tu sal ande vareso binos abo na. E milosť le Devleskeri bareder sar binos. Či sal ando binos. E milosť le Devleskeri bareder. Te na ujas e milosť le Devleskeri bareder, na verinel tuke ani te odmukel, ani te dokonalel, te obžužarel. E milosť le Devleskeri bareder sar tiro binos, e milosť le Devleskeri bareder sar o meriben. Lebo Ježiš porazil e smrť. A kamav tuke te phenav, sal ando nedostatki, sal ande uskosť, sal ande varesave chibi, ande vareso binos, me tiš som ando chibi, varekar te ando binos, kerav e chibi, e binos šaj kerav. He? Ale e milosť le Devleskeri bareder ande miro dživipen. Amen. E milosť le Devleskeri bareder, či služinava, či na. Začin te dživel e milosť le Devleskeri. Začin te pajkerel vaš e milosť le Devleskeri. Niko tutar nič na kamel, niko nič na užarel. Začin te dživel e milosť le Devleskeri. Začin te sikavel tire dživipna, že sal vaš oda vďačno, že vaš oda pajkeres. Ande savoreste dokazimen. O Pavol phenelas, ov nane vďačno le Devleske, hoj hino dokazimen ande oda, že hino apoštolis, že hino obdarimen. Ale šun, so phenelas, vaš soske hino vďačno. A vaš ande soste hino dokazimen. No, nikaske na delas pohoršenie, vo všetkom sa predstavoval ako služobník Boží. V mnohej trpezlivosti, súženiach, nedostatkoch, úzkostiach. Ando oda pes sikavelas sar služobníkos le Devleskero, ando uskosti, ando slabosti, kana avlas o paripe. Začin te dživel e milosť le Devleskeri. Na le jekh e milosť le Devleskeri. Amen. A bude pre teba každý deň dňom spasenia. Každý deň dňom spasenia. Achaľo? Kamav tuke te phenav. Na džal pal oda, so savoro kera prekal oda. Na džal pal oda, či, áno, kamel o Ježiš te služinav, áno, kamel o Ježiš te služinav. Kamel o Ježiš te aves verno, áno, kamel o Ježiš te aves verno. Ale o spasenie peske na zaslužinas vaš oda, so kera prekal o Ježiš. He? O spasenie hin zdarma, hin z milosti, ča te lel oda. Me mange o spasenie na zaslužinav le skutkenca. Či kerava mišľes odi služba alebo na. Sar la kerava i mišľes, ked evanjelizinava, na, me oda na zaslužinav mange o spasenie. Ande oda našel ani milosť, ospravedlnenie, oda čaca skutki, savo Ježiš pripravinďa prekal miro dživipen. Šaj peske použinel man, a šaj peske použinel avres. Achaľo? O spasenie te priminav jekh, so Ježiš del. Nič prekal oda našel kerav, ča jekh, šaj priminav. Šaj avav vďačno. He, to je milosť Božja. A ča ada dživ, ada tutar kamel, adi milosť te džives ande khangeri, a na ela tuke uskes ande khangeri. Na ciťinea pes trápnes alebo slabes. Či keres o veci dokonales abo na, či služines abo na. Dživ e milosť le Devleskeri. Začin te el vďačno. De pes ko dživipen do poriadku podľa oda, koj naleha jeba i milosť le Devleskeri ande tiro dživipen. Eratu spravno postojoski o Ježiš. Kamav ke vareso te phenav. Angle oda, kana bi tut mangľas te spravno postojos angle mande, alebo angle na džanav kaste, anglo manuš, maj spravni postoj loši ko či Ježišovi. On je ta najdôležitejšia osoba v tvojom živote. Vysporiadaj si svoj vzťah s Ježišom na kolena. Dža pro khoča, de tiro vzťah le Devleha do poriadku. Phen: Devla, odpusť mange. Te lav vas tiri milosť ande miro dživipen. Te na kerav vas oda so kames. Obžužar man. Abaj tuke de okola veci do poriadku. A začin te dživel na novo e milosť le Devleskeri. Začin te dživel na novo o aveja radosno, nelake usko. Aveja vďačno, a po sako dives aveja ando spasenie le Devleskero. Hej? Klanďal vareso dešo. Že oda, so dživel le Devleha, hino buter mardo sar oda, so na dživel le Devleha, hej? E Biblija sikavel sar ando duj serija, ka phenava, hej? Ake sar o brišin del po lačhe, po nalačhe, o brišin le Devleskero del po spravedlive, hej, po nespravedlive, so na dživen le Devleha. Hej, po ola, so dživen le Devleha, hej? Te ada džives na del o brišin, na del ani pe leste, ani pe leste, našti phenel pe mande del, pritom na del, hej? A chaľos, že sar te phenav, o manuša dešun, so hine ando sveto, sine marde. A bijalo daro o Ježiš pre adi phuv, koj te oslobodinel le manušes tela o otroctvo le bengeskero. Hej? Če oda manuš varekana na dikhel o hino mardo, ale Boh hin leske mišto te dživel koro dživipe. Lebo kamel hine o sveto. Hej? Ale pale hine jekh, ale takisto o manuš, so hino anglo Del, hej, oda, so hino rozdiel maškar o manuš, so hino ada dive anglo Del, a so hino ando svetos. O rozdiel hino oda, hoď o Ježiš amenge phundraďa o jago, hej, te amen pre leso charipen, ale amen sam oslobodimen andral vasta le bengeskere, andral tela o svetos, amen sam vyslobodimen. Amaro dživipen smenino ando spasenie, to je rozdiel. Že my nie sme pod otroctvom, že my nie sme pod súdom, hej? Že my sme ospravedlnení Ježišom Kristom. A so hino zasľubenie paš oda, te avela verne, ov pes pal amende starinel. A Biblija phenel, na domukela pe amende buter, sar na kamel. Hej? Ale taktiež so sikavel e dvojto sero o Evanjelium Matuša, 5. kapitola, kaj vakerel pal duj staviteľe o Ježiš, na? Vakerel manuš, savo šunlas o lava le Ježišoskere a peskero dživipe načhaďa pe leskero lava le pe poši, a okola manuš ačhaďa pe leskero lava. Ale o burdi, o starosti, o brišin, o burdi, o babaja, avľa hej pre o manuš, savo ačhaďa peskero dživipe pre poši, avľa hej pre o manuš, savo ačhaďa peskero dživipe pro lav. Takže o burdi, o starosti, o problemi avel hej pre kajso manuš, so na dživel le Devleha sar kampel, avel hej pre kajso, so dživel le Devleha sar kampel. Ale so hino rozdiel, že ada, savo našel ko lav le Devleskero, perel, ale ada, savo ačhel ko lav le Devleskero, ačhel. Ne? Kajso manuš, so na dživel le Devleha, a kerel vino, a e robi hine dome ako. Hej, manuš, so na džanel o lav le Devleskero. Hino koro. Hino nevedomo, hino koro. Kajso manuš, so dživel ando čačipe le Devleha, a napriek tomu kerel oda, so pes na pačinel le Devleske, a preto aj potom aj viac. Hej, buter pes lestar vyžadinela. So kerďol ola milosťaha, savi leske sas pre sikaďi, ne? Vedome robi, taki čo nepozna Boha, robi vedome, a taki čo pozna Boha, robi vedome. A ten bude viac. Bude viac ako ten, čo nepozná Božie slovo. A so kamam ako da so malo phenas, že ha, dobre, i kedy manuš, či hino le Devleha, či na, pre sakoneste vareso avel, ale so hino nište. A te sar amare phenďa, ne, že ali so? Jen phare so pretenzije. Ale Devla oda, že so le Devla hino kaske oda keren, a keda preca le Devlea oda keren, sar jekh. Sar ame, ame nikaske te del o avenci, ame nina nikaske o nake. Lende so ava, či nasvalipen, či trapenje, či suženje, ale nina amende. Ame nina amende, e te mera, pa ame te ame so spasime. Amen. Ote ke sako pes mašinel te džal. Amen. A oda manuš te del andro Del, on získal to, čo čakal andre všetci. Ale máme s kým. Nina amen. Imaš stále sa opred niekoho. Či to, na džanav so tu, ali ajde. Kerava da džile sa pes modlinava, sara, sara, me pelta, a daravas le Devles, zrazu oj daravas le Devles, a me pes modlinavas, aj sa isto tak pes modlinavas, modlinavas le Devleske, te rovavas a cejta pes modlinavas, aj džanavas, že šunel man o Del. A je niekto, so ma poteši, a džanav kasko da dav, a džavas so dav le Devleske, možno na dikhava tako e zmena, ale me džanava, že šunel man o Del, ake mam takú dôveru, že ma Boh počuje, so čo sa modlim, potom viem, že príde aj dobro. Že hej, te me na dikhes, ale ty to očakávaš. Lebo vieš, že peľa le Devleske, a to da zasľubinďa, keď ma budeš prosiť v mojom mene, ja ti to dám. Ale a o Del tu del pokoj, ale te na dživea. Normalno. A halo. Te na džives le Devla, čo je pare spremičas. Me napríklad, ako da som aj teda operacia, so pede mange za me keresma. Boj jednoducho čaj uda rakovina, umera. A pende, na dža, či na dža ko nauka večer. Zmyšľania so sveta. Na dža, merava, tak, pa merava te udava rakovina, so jela mi večer. Ale sara niko. Ima Ima džanavas, že hej, te mera, me dža ko Del, uočave, a če le Devlea, evo. Lebo dža da me milost. Me sar šunďom te phirel pal odo, kamav te phenel, že avke mange peske azano ilo. Presne kada predžavas. A me varekena, hej, da služinava le phralenge, no, te dža varekena te evangelizina la, vakera, a me ma varekena, hej, phenava da. Avla pe dujto la veci, dikh pozora. Bo me predžavas la veci, mandar uspone da, proste na šunavas man ande khangeri, a na džanavas či te phirel pal odo či na, a me čačes na phundraďom o ilo pre ko Del. Na priminďom odi milost. Na chaľos, o Del našti avľa ande miro dživipen. Moc phiravas man poroka ande khangeri, ale phiravas či paj kapi, paj chlad, i paj šilalo pre ko Del. A chaľos. Ale sar phunďom pro čačes, priďa som le Devleskeri milost, a phunďom te phirel, a rozhodňiďom pes, phundraďom o ilo pre ko Del, a pro čačes te Del na čavi, phirav ale ča kapi. Ked sa začinďa le, sa rachaľi le milost. Amen, amen. Začinďa le milost. Amen. Ale som na začiatok vypchenal o to. Avke sar phunďom čačes, ma rozhodňiďom te phirel, a priďaďom andro Del, so dizim pre kama te del, a chudňom pro neves te phirel, akor o Del chudňa te koňinel ande miro dživipen. A kaj sem manušesko, o Del na chudela te koňinel, me phenav pal man. O Del na chudňa te koňinel, ked na phundraďom o ilo prekal leste, na chudňom pro čačes leste našledinel. Až akor o Del avľa ande miro dživipen, a diňa man svedectva, uperňiďa, vybudinďa, zalabarďa, až akor man zakaľoval Ježiš. A potom poroka phirav ande khangeri, a na kamavas le Ježiš. Ča phenavas, kamav le desa, ale na šunavas oda kamipen ko Ježiš. Ale sar predžinďiľom ma, ma rozhodňiďom, phundraďom o ilo, priminďom e milost. Chudňom te kamel le Ježiš. Až akor, až rovavas pal leste. A chaľos. Ja neviem, možno, že čo prekal dvojakesť, mušinel te achaľil milost le Devleskeri. Manuš, savo na achaľil dostatočne milost le Devleskeri, hi les trima poznanie, ne? A v podstate ča pro ajci kamel, ked si achaľil. Ked si priminal sar o Ježiš avľa koda farizejse, a v podstate avľa ke leste ando kher, ale možno Bibliaske avľa ke leste ando kher bešľa peske, koda farizejse kaj len obslužinďa, hej, a avľa ande jekh, neviem, jak to opisuje ten príbeh, avľa ande jekh, neviem, kto to bola, Maria Magdalena, neviem. Hej, so avľa ande rovlas, avľa paš leskere pindre. A ča rovlas, a rovlas, a rovlas. A chunďa peskere balenca na te choskerel leskere pindre, hej. A zrazu oda farizejs phenel, na, že ked džanďa, že so za džuvľi leske chosťel o pindre, ta bi určite, hej, začinďa te pochybinel, bo Ježiš to našil spravodlivo, našil Mesiašis, hej, lebo odi džuvľi pravdepodobne bola cudzoložnica, hej. Ale si uvedomila hriech vo svojom živote. Možno ked Ježiš vonku kázal, služil, si uvedomila hriech. Ježiš prišiel do domu toho farizeja, Šimon sa volal na domu ten farizej, ale odi džuvľi avľa ande pa leste a chunďa te rovel paš leskere pindre a choskelas leskere balenca leskere pindre. A oda rašaj phenďa ande peskoro, no te bi ov džanďas, so za džuvľi avľa paš leskere pindre. Ale Ježiš leske so phenďa? So leske phenďa o Ježiš? Na, že avľa te vičinel, ale a o Ježiš leske so phenďa: Šimon, dikh, me avľum ke tute, na dinel man ani paňi po pindre, a me kanas phravľum ande, oj mange peskere apsenca thovel o pindre. Na pohosťinďal man, na čuminďal. A v podstate me kanas phravľum ando kher, oj čumikerel mire pindre. A šun, so phenďa leske o Ježiš. A toto je kľúčové, so leske phenďa. Ko frima, sar leske phenďa: Kto málo miluje, málo odpúšťa. Kto viac miluje, oda buter odpúšťa, he? Achaľos? No avke inhela milosťa. Te na achaľos e milosť le Devleskeri pro but, ta kaj frima ande džives, frima odmukes le manušenge, frima ande džives, frima kames. Bo na achaľos e milosť le Devleskeri pro but. Ale až kana achaľos e milosť le Devleskeri sar majines te achaľol, bijines te odmukel vo veľkej a hojnej miere, bijines te kamel, avke hej o Ježiš. Amen. Phenďa, ko frima kamel, frima odmukel. Amen. Ale ola, ko odmukľa sa, bo čačes kamelas. Amen. Odmukľa sa. Ige šukares phenel oda príbeh, neviem, kde to hovorí, sa mi zdá, že v Lukášovom evanjeliu. V Lukášovom evanjeliu, ale je to veľmi, veľmi, ige šukar príbeh. Ime varekar, so te phučel, te phenel, ked si 45. Me kamela ke Ježiš te dothovel, že amen sar avľa mande te bešelas, ked ando buči jekhe thane, a me paťa, že Duch Boží začina ma ke phenel, na achaľos, a kamela ča chval, leske phenelas, ta so, ta so, a me sa chudom lesa te phirav ando biči, to bolo pred Deviatim rokom, a me te si marato modlila. Vašo, že te vaše, ale paťa sa mi tvoj postoj. Amen. Okej, môžeme sa, ale v krátkosti, lebo už veľa hovoríme. Čačes. Oda, so vakelas o Boh čačes, so uvedominďom, hoj ando ilo has ola úzkosti. Na džanava či te phirel pal odol, či na. Kaj na somas rozhodnime, na kamavas le Ježiš. A phenavas, phirav pal odol, bo to je správne, ale na phudaľom o ilo a na velo. Ale sar odol ilo na dela ilo, khuľom čačes te phirel pal odol, na ačhava vavar ande khameri dža, khameri dža, na džava, na, na kamava. Pro neves, kana me ma rozhodinďom pal o Ježiš, ani jekh na razmišľaňje, že ada džive na dža. To je povinnosť, ode mo kami me to dispito. Či služinav. čhinava, či nane ode bešava. Godino jekh. A me kamav te džanav pal leste sa. Ov kamel varekas, a kamel pal oda manuš, pal oda Del kamel te džanav sa. Na ča oj džanav, na džanav iks pal leste. Koles kamel, ta me te kamav mira romňa, me kamav la te džanav sa, sar hini, kova, so rado hal, so rado dikhel, sa. Avke me te Devles kamav te nasledinel o stupinke, kava čačes bi budime učeniki. Amen. Okej, môžeme teraz ďakovať Bohu, hej, tak kosťole môj rozhovory. Som rád, že tiež poďaliďa, vyjadriďa pe. Okej, sláva Bohu. Kamav, hej, akana te šaj pes modlinas za ostatne fratrskosti, te šaj džal jekh uctievas o živi, hej, fratrsky. Jekh uctievas o živi, a kamav osobne pes te modlines akana, te na dikhes pro manuš, te na užares vareso sikelel le manušestar, nemusím sa ja za vás modliť, alebo vás modliť, ale na amaro Raj, a kamav vsako, aby pes spomínal andre peste, a v podstate, aby si sa tak modlil, aby si tak vaši milosť le Devleskeri. Te možno či tu adadive na džaneas avke milosť. Šaj hem ukel vareso namušno. Te možno adadive na chaľovas avke milosť le Devleskeri, tak za či pes te modlinel, za či te mangel le Devles o chvale, te ačhoves e milosť le Devleskeri pal soste, lebo kamav ke te phenel, Boh ťa volá ku spaseniu. Boh ťa volá každý deň ku spaseniu. A na le jejba e milosť le Devleskeri ande peskero čivipen. Na le jejba, he? Ale pajker vaši milosť le Devleskeri, a Boh ťa volá ku spaseniu. Boh ťa volá ku spaseniu na každý deň. A o Del kamel te na las jejba leskeri milosť. Te náhodou sas ande tiro čivipen časos, oblasti, kaj jejba e milosť le Devleskeri, a na čiveas pal odi milosť le Devleskeri, tak ade hino časos, hoj te šaj pes navraťines ko Kristus, he? Aleluja. Sláva ti, Pane.